Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Are you happy? Nymr pov-aq, arlawq, aqduimaf Miqyaer-euq dawq tiqkawv lof-aer narhaq ma, arlawq. Haeq heu jawr-anr nar, dov-ir sanqbof deuvma 35-anr aqde, nar deuvzaq 35 deuv-anr nga, aqjeq garkawv nga. Saqpar saeqghawv tsov-eu gharduq laeqhmq-eu, arlawq, การตระเตรียมเพื่อสร้างพลับพลา arlawq, dzeurlaf ngae-aq, Miqyaer nae heulof-aer, heulof ya laeqhmq-a laer aer-euq nymr pov-aq, aqdir aqmar mr-eu jeq keuvlar mae de, arlawq. Haeq dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu khoer aqduimaf-anr khawf aernaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Haeq gar nuinoeq uqdzan yawmuiq smrdawq-anr-a, aqgeu geurdawq-a laer irnov geughaq-anr nae tiqpov aer ma, arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni gui ma. Ngar Yahweh Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Nawmaf-anr kakhof ma. Nawmaf ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar ma. Ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Arlawq, heudawq aqduimaf-anr aernaeq laf-eu jeq pyeuf mae de nar, haeq gar jawr-eu arbar heudeuq-anr taf mae laq? Taf mae laq? Nawr jir anr nga laq? Ok. Maqanr-eu khawfni-eu gar jawr nar taf mae de nar, Miqyaer-euq zaq-anr taf mae, arlawq, Miqyaer-euq zaq-anr aernaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Ok, saqpar saeqghawv tsov-eu gharduq laeqhmq-eu gar nae dzawgeuf gar maqur-ir minav haeq gar Jaceuq deuvma 52 deuvzaq 13 tiqkawv lof par gui ma. Yahweh Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq nymr-euq pov ka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า de. Teumirnae, iqnan-aq aqduimaf Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer urlar-awr nae nuijan kazif lar nga, arlawq. Khoernar, Miqyaer-euq nymr pov ka, arlawq, aqdui yawdaef daef-ir gar bawle zale taef-a, arlawq. Muiqlar maerlar, muiqlar sanrlar, jeuqle orle bawle zale taef-a, arlawq. Mirnae, aqdui-euq jan-eu duqcir ka-ir ni, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 jeq laer taq. Tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq-aq, yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Aqmeq. De, ngar aerhaw ma. Haeqgar jawrnan ngae nan Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-aq, kharcuiv-eu guiqlanq tiqbymr za-euq nga. Ngar aernaeq nya, tiqbymr taef-aer maqngeur, smq bymr za-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Aqmeq. Tiqbymr beu lartaq-euq mirnae za-eu nga. Aerkhawf nyiq bymr tiqbymr aqjeq la laer aernar, lartaq ngae tu-aq, lartaq ngae keuv-aq, nuima pan-awr nae Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awq. Aqmeq. Aerma mawrdo tiqghaq navnav mawrdo jawr nga laer-aq, nuima khoerba jawr-eu mawrlar. Arlawq, tiqghaq navnav yufmav mavmav khawf par jawr nya siq arlawq. Aergar larkeuv taq ngae keuv-aq, guiqlanq nyiq bymr za nyani-euq laejae-aer nae narhaq-awr, nar smq bymr za mawf mya laq? Smq bymr tiqbymr-aq, haeq heugar jawr ngae narhaq geuf-eu taef-aer maqngeur, daef gar zmq-ir-awq. Aqmeq. Yawqjeq navluf maqmr caw nya law hawrkhawf, Miqyaer tiqghaq tirghaq maeqnaeq laf-eu maqdur ler-a de. Ngar heujeq haeq heudawq ngar yanyaef taeqtaq mir-a, ngar daefpov daefpar mr ma, ngar zmq-ir ma laer aernar, haeq guiqlanq smq bymr tiqbymr za-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae guiqlanq smq bymr za mawf nar jeq-a laer, uqduq tanqnymr lar-awq. Tiq, nyiq, lar-eu nae, lar-euq nar nuima pan-awr narhaq geuf-awq. Smq bymr tiqbymr lawr. Ya dzawgeuf-eu jeq daefzir lafkhoer zmq-ir-awq. Arlawq, yawqghaq navluf gharduq dzawgeuf-eu jeq anr mae, gardanr tsoeq mae. Arlawq, aqjox-aer taq laf nyiq Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16 nae 17 keuvni, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Aqmeq. Daeq khoerjeq ngaq maeq aertaq, tiq maeqnaeq tsovnaeq-eu, nyiq maeqbawq bif-eu, smr maeqpar tsovpar-eu, oeq maeqbym-eu, ngaq maeqbyan-eu. Nar tiqdawq taef-aer ya aer nar, nawq-euq daefzir teu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer laeqhmq-eu, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-ir paq-aer laeqhmq-eu, hawr-eu nawq-euq daefzir Miqyaer-euq maeqshi arsaq yawmuiq paq-aer saqnya ni laeqhmq-eu gharduq, daefzir lavmuiq lavpar-eu gharduq mae arlawq. Dzeurlaf jawr nar dov-ir sanqbof deuvma 34 arlawq. Aqjeq garkawv-aq, khaqlo terbyaf yawshuif garkawv arlawq, แผ่นศิลาชุดที่ 2 arlawq, garkawv dzaw ma. Nar dov-ir sanqbof deuvma 34 nar ardanq bae pav nar khaqlo terbyaf yawshuif teu garkawv mae. Nar heugar nae dzawgeuf aqjeq nga. Miqyaer-aq yawshawr mirnae yarkhaq dar-eu khawf, ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae iqbax pyaeq-eu mae. แม้พระเจ้าพิพากษาเพราะบริสุทธิ์ แต่ทรงยกโทษเพราะพระเจ้าเมตตา Teumirnae Miqyaer heu nyiq dzerdzaq jav mae de. Miqyaer-aq yawshawr-a. Maqtsaq-eu jeq maqmuiq-eu jeq-anr maqhageuf nya, yarkhaq yadar. Aerlaw hawrkhawf Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae iqbax pyaeqnaeq-eu mae. Darkawq lafyaq teu-aq, Miqyaer yawshawr nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-awr, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf-a de. Miqyaer yawshawr mirnae aqdui iqbax gharduq Yeqsur-anr yarkhaq darnaeq-a. Arlawq, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf. Aqmeq. Teumirnae aqdui jir teu nyiq dzerdzaq-anr luf yadzaw mae. Arlawq, aqdui yawshawr shawr yadaef mirnae maqshawr-eu jeq-anr maqhageuf laer dawrcoeni ya aer-awr nae, nar laeq-ir-eu tsawrhaq-anr khawfni-eu iqbax pyaeqnaeq-eu aryamq bif-eu yajav arlawq. Nar dov-ir sanqbof nyiq pav tiqpav nar deuvzaq 10-anr nae 28-aer keuvni-aq, dawqma sarjax mrpov-eu dzaqpov-eu garkawv-anr tafle-a arlawq. Nar heugar nae dzawgeuf aqjeq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq, tsawrhaq-anr navmaqtser Miqyaer-anr guv-awr yaerdawq ya narhaq geuf-eu mae. คนของพระเจ้าต้องยำเกรงและเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่ากลัวคน Haeq hmq mae de, nawr Miqyaer nae zmq nya-eu, Miqyaer zmq muiq-eu, Miqyaer zmq mawf-eu, poeq-eu lawq-eu, Miqyaer-euq gar mr zaq pyeuf mawf nar, Miqyaer-anr guv-eu yasiq nya lar. Tsawrhaq-anr yawzeu taqpaw laer aer-eu maqngeur. Aerkhawf tsawrhaq-anr guv-eu teu-aq, lanrju pyeuf-a laer aertaq arlawq. Teumirnae aqdui tsawrhaq-anr navmaqtser aqsur ghaq-anr yaguv-a laer, Miqyaer-anr yaguv-a. Aqmeq. Nar dov-ir sanqbof deuvma 34 smq pav tiqpav deuvzaq 29-anr nae 35-anr keuvni-aq, Morseq gawqjawq-anr nae zafkale-euq garkawv, gawqjawq-anr aqjeq ghae davler-aq, dawq dae gha ler-a laq? Khaqlo terbyaf yawshuif khoer baflaf ler-a, armyav nan jawrler-euq saq? 40 nan jawrler-a de, maqdzaq maqdawr ni. Teumirnae Miqyaer nae jawr nar, maqdzaq maqdawr ni khawf jawrcoer nga arlawq. Aerma tmq-awr daef-eu jeq jav-eu mirnae nar, tmq-anr daef jav-eu khoer aqjox mawrlar nga aernar, mawrdo-anr keuvni mawrlar, myavpyawq-anr keuvni mawrlar arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq-aq, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqbyan ni za-eu mae. คนที่อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าก็ได้สง่าราศีของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม arlawq. Laqkhaq caer teu khawf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqjeq mae de. Nuima tmq jawv ni ghae-eu, nuima zifdan ni ghae-eu, maqguv-eu, maqkhanqlanr-eu, maqnoeqshaq-eu, arlawq, nuisar of-eu, haeq teumirnae Miqyaer nae cawqcawq nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer teu tiqbyan ni za mae. Aqmeq. Ok, Sanqpaq saeqghawv tsov-eu gharduq laeqhmq-eu garkawv tafler-awr nae arlawq, การตระเตรียมเพื่อสร้างพลับพลา arlawq. Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 zawr muiq ardeuv mae. Tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-euq tsawrhaq, Ya'we Miqyaer-anr, aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Aqmeq. De Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr tser-euq lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq khawf Miqyaer-anr tsergeuf-awr nae, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr gaq-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer-euq nymr tsov-eu laer laeqhmq-eu gar yamawr lar mae. Teumirnae aqdui aqkaqzaq jir Miqyaer tser mae. Aqmeq. Teumirnae aqkaqzaq jir gm-awr nae Miqyaer-euq nymr tsov kar-eu. Miqyaer-euq nymr aernar, uqduq tanqnymr khawf aermawf taef-a. Kalizaq huiqlar manrlar ni khawf aermawf mae. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq deuq janlar-eu khoer mae. Aqdui aqkaq Kalizaq gaqgm-awr nae yatsov-eu tiqjeq pyeuf. Ok, maeqhu paw aqduimaf tiqkawv lof dzawgeuf laer ghae-eu, dov-ir sanqbof deuvma 35-anr nae smq pav bir ngae arlawq. Ardanq bae-eu pav deuvzaq 1-anr nae 19-anr keuvni nar, saqpar saeqghawv tsov-eu laer laeqhmq-eu aqjox laeqhmq nga laer irnov haw ma arlawq. Nar nyiq pav tiqpav deuvzaq 20-anr nae 29-anr keuvni-aq, saqpar saeqghawv tsov-eu gharduq damq-eu arlawq. Damq-eu teu or hawgeuf paq-aer ghae gar nae-aq, iqnan aqdui-anr jir taf-eu jeq pyeuf mae de. Nar smq pav tiqpav deuvzaq 30 nae 35-anr keuvni-aq, or ngar zawr yaler-eu nyiq ghaq-eu garkawv, Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav-anr kur-euq garkawv de. Arhu arnan tsawrmyanr teu nyiq myanr maqshuq nya. Aqjeq laer kur-a laer, aqjeq bae, aqjeq laer. Aerkhawf iqnan-aq, Beqzaqler laer zawr kur muiq, aqjeq laer kur-a laer. Beqzaqler, Beqzaqler, Beqzaqler sawr muiq-a arlawq. Dawqtsuif jav de aqjeq laer aermawf-a. Miqyaer-euq navsmr-euq uqmov caevzaf-eu tsawrhaq arlawq. Nar nyiq ghaq tiq ghaq aqjeq laer kur nga laer, Aqhorlirbav, teughaq mar ngar dzaeq aqkaq lof-aer aq laer baelar nya taq arlawq. Teumirnae maeqhu paw aqkaq Kalizaq khawf tiqghaq navnav heu nyiq myanr tser-awr nae kurlar taef-a laer noeqtmq ma. Nar hawgeuf par gar nae dzawgeuf par gar nae-aq arlawq, aqyawfnyaf-anr mirnae tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir ma arlawq. Teumirnae hae, saqpar saeqghawv tsov-eu gharduq laeqhmq-eu gar nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-anr ir ma de. Aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-euq zaq yamr-eu jeq hawr-eu mrpaq-aer ghae-eu jeq, nuima keuv-awr nae mr ngae, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. พระเจ้าพอพระทัยเมื่อเราทำสิ่งที่ต้องทำและควรทำด้วยความเต็มใจ Aqdui tsawrhaqzaq mr-eu gar tafler nae smr jeq jav. Yamr-eu, mrpaq-aer ghae-eu, hawr-eu mrmawf-eu. Heugar mrmawf-eu maqaer de, iqnan-a de. Mrmawf-eu teu-aq yawqha nuikhanr, yawqha nuinoeq nuima lawr. Aerkhawf, teu hmq-anr yaghaq ler nya. Mrmawf-eu, maqmr mawf-eu teu khawf mrmawf-eu tiqjeq nga. Maqmr mawf-eu nar, maqir mawf-eu nar, jawr mawf-eu nga lawr. Maqtur mawf-eu nar beu, yuf mawf-eu nga lawr arlawq. Teumirnae, maqmr mawf-eu, mr mawf-eu, teu hmq taq-awr nae, aqdui yawqghaq navluf yamr-eu jeq jav, mrpaq-aer ghae jeq jav. Yamr-eu jeq nar, nawq-anr dar-eu เป็นหน้าที่ เป็นความรับผิดชอบ nawr maqmr-aer maqgeuf nya. Nar, mrpaq-aer ghae jeq nar, zawr muiq-eu, mrpaq-aer ghae-eu nuima keuv-awr laqkhaq caer caer mr ngae tiqjawr, Miqyaer nuikhanr shir laqkhaq arlawq, aqcawq khawf hawgeuf dzawgeuf jeq pyeuf-a arlawq. Teumirnae, hae aqdui yamr-eu heu nyiq jeq de, yamr-eu jeq laer sher. Hawr mrpaq-aer ghae jeq, nuima keuv-awr nae yamr-eu mae. Ok, irnov yamr-eu jeq aqjeq jeq-a, mrpaq-aer ghae jeq aqjeq-a laer irnov hawmawr ma arlawq. Nar, yamr-eu jeq hawr mrpaq-aer ghae jeq teu yawmuiq-aer mrdov laf nyani hae yaerbof ardeuv heu, heu ngaq-euq mawqtawf durluf-eu dur-eu yaerbof ardeuv ma de. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 13 heu, aqjeq laer aertaq, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar mrnya ni, Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. Aqmeq. De, aqdui Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-eu nar, Yawshawr Saflar aqdui lafkhoer jawr, Miqyaer aqdui lafkhoer jawr nae, aqyawf gar bimr le laer nar, aqyawf mrnaeq laf mae. Aqdui yamr jeq hawr-eu mrpaq-aer ghae jeq, yawmuiq paq-aer mrdov laf nyani. Aqmeq. Teumirnae nawr yamr-eu jeq nuima keuv-awr nae mrnya ni, nawr mrpaq-aer ghae jeq laqkhaq caer caer mrnya ni, nawq-euq lafkhoer Miqyaer gar bimr-awq. Yawshawr Saflar nae bisheuqghae-awq arlawq. Teumirnae Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 13 heu tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr mrnya ni, Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. Ngar ngaq-euq lafkhoer Miqyaer gar bimr ma aer sher. De khoerjeq haeq gar irnov ir ngae tiqjawr, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-euq nuima lafkhoer gar mr gar byacaevni mawrlar arlawq. Hae, uqduq tanq-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu heu-aq, aqjeq-aq, yamr-eu jeq-a laq, maqngeur nar mrpaq-aer ghae jeq-a laq? Ok, ya aernar, nyiq jeq lof ngeur mae. Yamr-eu jeq, aqdui-anr darlar, aqdui yamr-eu jeq, hawr-eu mrpaq-aer ghae jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq. Teumirnae, aerkhawf mr ngae aqjox yamr la laer, Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 23 tiqkawv lof gui kar-eu. Aqda-anr aqdirma-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq, saflar-euq lafkhoer hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer uqduq tanq-eu aryamq keuvle luf-eu mae. Nymq-mr keuvle taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqda aqyawf-anr khoerlof-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr povluf-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-anr damq-eu, Miqyaer gar mr-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu zanr janr lof-aer taef-aer maqngeur. Nuima keuv-awr, nuima saflar-euq lafkhoer nae, Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni, yawtsaq yawdawr-anr tsaqni, arlawq, yawshawr saflar sheuqghae-eu lof-aer, Miqyaer maeq-eu lof-aer mr-awr mr-eu, arlawq, uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer povluf-eu mae. Teumirnae Miqyaer nyiq jeq, tsawrhaq nyiq jeq-anr povluf-a de. Tiq, byov-ir-euq tsawrhaq-anr povluf-a. Yawr, byov-ir-euq yawr-anr povkhof-eu lof-aer, gaqbyov-euq pyur aqma khoerghaq tiqbyav khoer pov laer povluf-aer, aqda byov-ir-euq aqnyir-anr ghoflar gar dawqluf-eu lof-aer, byov-ir-euq tsawrhaq-anr Miqyaer povluf-a. Nar nyiq jeq tiqjeq heu nga. Ghofkhof lar-eu tsawrhaq, aqdir aqmar nuima saflar nae aqyawf-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer povluf-a. Ngar nawr aqdir tanq-eu nuima nae ciqpoeq ciqpov nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. De khoerjeq aqduimaf Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu heu-aq, aqjeq-a, yamr-eu jeq khawf pyeuf-awr nae, mrpaq-aer ghae jeq, mrpaq-aer ghae mr-eu khoer-aq, nuima saflar lafkhoer nae yamr nga. Arlawq de, Miqyaer heulof ghae-eu tsawrhaq-anr povluf mae laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 7 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, nawmaf gar mr ngae, tsawrhaq-euq gharduq mrle laer maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq nuima keuv-awr mr-awq. Teumirnae kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf, yamr-eu jeq, mrpaq-aer ghae jeq, nuima ghawrmawr keuv-awr tsawrhaq-anr mrnaeq le laer maqngeur, Miqyaer-anr mrnaeq le laer nuima taq-awr nae mr-awq laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-euq mae. Arlawq teumirnae, haeq khoerjeq saqpar saeqghawv tsov-eu laer laeqhmq-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq lar tiqkawv lof aer ma. Miqyaer-euq zaq yamr-eu jeq hawr-eu mrpaq-aer ghae-eu jeq, nuima keuv-awr nae mr ngae, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. พระเจ้าพอพระทัยเมื่อเราทำสิ่งที่ต้องทำและควรทำด้วยความเต็มใจ Teumirnae, nawr yamr-eu jeq hawr-eu nawr mrpaq-aer ghae jeq nuima keuv-awr nae mrluf ma laq? De khoerjeq nymq-mr yanuir-eu beu arlawq, nuima keuv keuv-aer laqkhaq caer caer nuirluf ma laq? Narhaq-eu nuima keuv-awr laqkhaq caer caer narhaq luf ma laq? Haeq teu aer ma, tsawrhaq-anr maqngeur-eu Miqyaer-anr mrnaeq ma laer aqdui nuima yataq arlawq. Haeq nymq-mr tiqkawv lof tur-awr nae-euq dov-ir sanqbof deuvma 35 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 35 deuvzaq 1-anr nae tiq nyiq smr. Khoerngae, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-euq baqmaf baqmur dawqtawvluf kuruiq laf-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf heudeuq yamr-eu mae laer Ya'we Miqyaer dawq biftaq-euq mae. Nawmaf garkhof nan byanni yamr-eu mae. Aerkhawf, 7 nan tiqnan-aq, nawmaf-euq gharduq yawshawr arnan yabi pyeuf-eu mae. Heungae nan-aq, ghaqnaq naq-awr landawv jawrnan lan-awr, Ya'we Miqyaer-anr yataq huiq-eu mae. Aqsurghaq maqkaq, heunan-anr gar mr-eu nar, yabi diqsaef-eu mae. Landawv jawrnan-anr nawmaf-euq jawrduq tiqtsanr-iq miqdzaq taef-aer khawf maqya bawdov-a. Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-euq baqmaf baqmur dawqtawvluf-anr aernaeq-eu, Ya'we Miqyaer dawq heulof-aer biftaq-euq mae. Ya'we Miqyaer-anr damq-eu jeq nawmaf-euq ghanrcae nae yuruiq-awq. Nuima kharkeuv-eu tsawrhaq Ya'we Miqyaer-anr heudeuq bidamq naeqlar-awq. Shuir, pyur hawr-eu guiqshuir. Haeq heugar yamr-eu jeq hawr-eu mrpaq-aer ghae jeq aqjeq mawrlar nga aernar, yamr-eu jeq nar, jawrnan lan-awq jeq. De heu-aq zanrtaq khoftaq yamr-eu jeq. Aerma yaerdawq khawf nymr khawfni-eu, dzaw yamq jav, uqduq tanqnymr dav yamq jav, gar mr yamq jav, dzaq yamq jav, aqyawf yamq aqyawf khoer-aq yamr-eu jeq pyeuf mae. Arlawq, Nar aerkhawf, haegar Irsaqleqlav tsawrhaq jawrnan lan-eu teu-aq yamr-eu jeq pyeuf-a. Nar aerkhawf ni-eu mrpaq-aer ghae jeq nuima keuv-awr nae yamr aqjeq nga aernar, bif-awr damq-eu. Dae khoerjeq bif-awr damq gar, aqdui paeqzaq tiq ghaq-iq tiqjawr-iq maqka tir taqka tir. Nuima keuv-awr nae bif-awr damq jeq yapyeuf-a. Nawr Miqyaer-anr gaq ma laer nar, nuima keuv-awr nae bif-awr damq jeq yabi pyeuf-a. Arlawq teumirnae yamr-eu jeq jav-awr mrpaq-aer ghae jeq Miqyaer, aerma aqdui nuima keuv-awr nae mr ngae tiqjawr Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf mae. Arlawq deuvzaq khof-awr nae gui ghae ma. Saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr, nertseuvni ghae-eu saqkanr, muiq-eu sheqshav saqpar hawr-eu cifmyaef-eu caqhmq, lavner taq-euq yawr aqbuq-eu bawkhov, zawr muiq-eu shaqkhov hawr-eu aqkaqshar darkawq, shirkhmq dof-eu tser, tsaqtsov-eu tser hawr-eu dofdamq-eu tser-anr keuq-eu yawsaw jeq, pirma-euq paerdaq erpoq hawr-eu khanqdaq-anr guftsof-eu gharduq, navcawq ni ghae-eu khaqlo saer deuq hawr-eu khaqlo saer nuideuq, lafmyawf lafmuv mrnya-eu lafsawq kharza-eu tsawrhaq deuq lar-awr, Ya'we Miqyaer nae dawq kharbif-eu lof-aer mrlar-awq. Saqpar saeqghawv heu hawr-eu joekaq-eu saqpar, kuvseuq hawr-eu terbyaf, ghovkawq, khawzeur hawr-eu zeurdanr, dawqma sarjax bawqkeuv hawr-eu bafkawq, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq hawr-eu lawkaq saqpar, hawqjeq bafkawq, hawqjeq-anr taf-eu keuka dawqtawvluf, lanrdzar kaqmur, haeq heudeuq de khoerjeq nuima keuv-awr nae bif-awr damq-awq. Nar, yamr yashar-eu yajanr-eu teu lawr, yawqha nae lafsawq za-eu lof-aer mr-awq shar-awq. Arlawq teumirnae, aqdui tiq ghaq tirghaq maqdur ler-a de. Tiq ghaq nya-eu tiq ghaq maqnya-eu, nya-eu mirnae nuima maqya huiq-a. Nuima shawrjaev ni khar ghaenya-eu lof-aer damq-awq. Nar, maqnya-eu mirnae, maqbyav myaq-eu mirnae nuinyir nyir khar maqza. Nuima shawrjaev ni Miqyaer-anr nuijan anr-eu, Miqyaer-anr nuigaq anr-eu lafkhoer nae nuima keuv-awr nae damq gar Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Arlawq haeqgar janr-eu mrmyawq deuq-eu garkawv parhaw ghae ma deuvzaq 14 nae, yawshaef-eu gharduq tsirkhmq dofdav duq hawr-eu, heu-euq keuka deuq tsirkhmq hawr-eu, tsirkhmq dof-eu tser, yawsaw jeq dofdamq-eu lawrduq hawr-eu, heu-euq bafkawq, tsaqtsov-eu gharduq toeqlaef-eu tser, dofdamq-eu yawsaw jeq, saqpar saeqghawv-anr urler-eu gar zmq-eu, ghovkhaeq-anr taw-eu saqpar, guiqshuir smrkar tsof-eu dzanpuiv-awr lawr-eu lawrduq, heu-euq bafkawq hawr-eu khartaf-eu keuka dawqtawvluf, ircuf-eu saerbyaer hawr-eu, heu-euq aqkuir, povka mrjawq-eu saqpar, khawrzeur, zeurdanr hawr-eu, povka-eu ghovkhaeq-anr urler-eu gar taw-eu saqpar, saqpar saeqghawv ghawvgar geuf-eu tafcmq, povka mrlanr gar geuf-eu tafcmq hawr-eu, yageuf-eu arcav deuq, yawshawr jawrduq-anr gar mr ngae dm-eu, zaf-awr zaf-euq dm ghaq dm lmr pyeuf-eu, pirma aqloq-eu yawshawr dm ghaq dm lmr hawr-eu, pirma geuf-awr gar mr-eu ngae dm-eu, aqyawf-euq zaqyo deuq dm-eu, dm ghaq dm lmr. Ok, nuirnya taef-a. Heugar aerlaf mrmyawq keuka yawmyaq mya laq? Yawmyaq de, yawjeq maqjeq, lawrduq lawr. Lawrduq, guiqshuir lawrduq laer taef-aer nga laer-aq, guiqshuir lawrduq-anr taf-eu mrmyawq deuq tser jeq dzaeqni par jav. Teumirnae aqyawf jeq aqyawf duq yawr ni, teumirnae Miqyaer-euq gar mr-aq, tiq ghaq taef-aer maqmr jir nya, tiq ghaq taef-aer maqmr luiv nya. Nawr aqkuir tsof-aq can nya nga, aqlaf tsof-aq tiqjeqpaq yur nya nga. Euq maer nawr-aq can can-aer nuirgawq bafluiv sher, baftsaq sher laer. Hae, nawr mrnya-eu jeq mr gar, arlawq, nawr yamr-eu jeq hawr mr paq-aer ghae jeq nuima keuv-awr mr gar Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Arlawq teumirnae, saqpar saeqghawv tsov-eu laer laeqhmq-eu gharduq, dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq zaq yamr-eu jeq hawr-eu mrpaq-aer ghae-eu jeq, nuima keuv-awr nae mr ngae, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. พระเจ้าพอพระทัยเมื่อเราทำสิ่งที่ต้องทำและควรทำด้วยความเต็มใจ Arlawq, uqshoe gui gar tiqpov gui ma. Dov-ir sanqbof deuvma 35 deuvzaq 1 hawr-eu 5 tiqjeq smr. Khoerngae, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf kuruiq laf-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf heudeuq yamr-eu mae laer, Ya'we Miqyaer dawq biftaq-euq mae. Ya'we Miqyaer-anr damq jeq nawmaf-euq ghanrcae nae yuruiq-awq. Nuima kharkeuv tsawrhaq Ya'we Miqyaer-anr heudeuq bidamq naeqlar-awq. Shuir, pyur hawr-eu guiqshuir. De khoerjeq ngar povser hawngae shuir damq lar-eu 1 ตัน 1 ตัน teu nar 1,000 กิโล 1,000 กิโล shuir de. Arhui arnavni huiq nga aernar lo 100,000 huini shuir de. Aerma nar pyur 3 ตัน nar lo 300,000 huini lawr pyur de. Nuima keuv-awr nae damq lar-euq tsawrhaq khoer nyiq juir ghaq dzaeqni, haer aqgeu gar nae za-euq laf? Pyur shuir guiqshuir teu-aq, aqkhar cuiv nyiq gar nae yawawq awq-aer ya aernar tif, ba Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovle ngae lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq, ngar nawq-euq lanrdan-anr yaler nya laer aernar, bifnaeq nga. Aqjeq yaler nya aernar khoerjeq bifnaeq nga. Aqgar Gaqlaqnav mirkhanq-anr tiqjeuq jawr nga jeq. Ngar nawq-euq uqkhof yaler nya laer aernar, uqkhof yabi naeq. Ngeur nar, ngar nawq-euq paerkhanq-anr yaler nya aernar, nawq-euq paerkhanq ngaq-anr yabi naeqlaf nga tov nar. Aerkhawf haegar Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar ngae, Irjirtuv tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bif-aq, pyur maqaer, shuir maqaer. Nar khoer aqdir aernar, tiqghaq navnav aer-eu khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr oeq yar khof jawr ngae, aqyawfmaf nae gar mr-eu ghaqgar poeq bif khof-eu aryamq keuvlar-awr nae yabif khof-aq jeq. Arlawq, mirnae Miqyaer aqyawfmaf nuima lafkhoer gar mr nga. Bifnaeq taef-a, bifnaeq taef-a, maqbifnaeq nar, or, yarkhaq dar-eu jeq par keuvle jeq nga siq laer, guv-eu lafkhoer khawfni-eu maqngeur nar, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer khawf bif. Tiqjeq-aq, Irjirtuv mirkhanq nar nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-eu tsawrjeuq-eu tsawrca-anr deuv ghaq ngae, guirdeuv deuv ghaq ngae za-euq khoerdeuq. Teumirnae ghawqmyani de. Teumirnae yabif, yamr-eu jeq jav, yamr-eu jeq yawawq awq-aer tiqjeq taef-aer ya aer nar, jawrnan, lanqdawq jawrnan ya lan. Nar, nuima keuv-awr nae yamr-eu jeq aernar, bif-awr damq-eu teugar mawrlar-eu mae. Arlawq, ok, Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 23 jeq laer-a. Nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu ma maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Haeq gar tiqkawv lof par gui kar-euq, jan-eu lafkhoer, hageuf-eu lafkhoer de, gaqlar mya laer taef-aer maqngeur. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 23, tiq nyiq smr. Nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Aqmeq. De khoerjeq haeq heu mrdzaw-awq. Nawr aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaq-anr guv mirnae maqngeur-eu, tsawrhaq mawr ngae maqngeur-eu, Miqyaer mawr mae, Miqyaer-anr mrnaeq ma laer nuima keuv-awr nae, arlawq sanqbof dzaw maqaer, yaerbof dzaw maqaer, yar yamr nga maqaer, yapyawr yav ngae maqaer, tiqghaq-iq maqmawr khawf aqsur ghaq mawr-eu saq. Miqyaer mawr nae nuikhanr shir mae de. Miqyaer ngar mr gar mawr mae, nuikhanr shir mae laer taqngae. Maqtaeq deuvma 12 deuvzaq 31 nyiq smr. Zanrdawq khofdawq uqdzan yawbae dawq-aq, nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf hawr-eu ghaq dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-anr gaq-eu teu, nuinoeq, nuima, arlawq nuidur nuilov dawqtawvluf hawr-eu ghaq dawqtawvluf. Teumirnae nawr kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf ghaq shar-eu aer sheq. Ghaq shar nar laer ciqkhmr nae shar-ir gar aer mae laf? Maqngeur-a, mr gar aer-a. Teumirnae ghaq shar-awr nae mr-awq. Teumirnae ghaq zmq-awr nae, ghaq yurdov-awr nae, ghaq tsawrtsir taqtsir. Mirnae khoerjeq saqpar Miqyaer-euq nymr tsov Miqyaer-euq gar mr-eu gar toeqbae nga arlawq gharduq. Aqdui dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq zaq yamr-eu jeq hawr-eu mr paq-aer ghae-eu jeq, nuima keuv-awr nae mr ngae, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. พระเจ้าพอพระทัยเมื่อเราทำสิ่งที่ต้องทำและควรทำด้วยความเต็มใจ Arlawq, heugar dzawgeuf kar nawr ngar aernaeq nya. Nawr mr paq-aer ghae jeq yamr-eu jeq nuima keuv-awr nae mr nar aqgar khawf jawr nya. Aerkhawf, yamr jeq hawr mr paq-aer ghae jeq nuima keuv-awr nae maqmr nar, tiqghaq-iq nawq-anr dawqpae maqbi jawr mawf-a. Arnav doer maqsiq laer-eu. Doer-eu gar nae yawdoer doer dzaeq-eu jeq tsaq, nymrgawq yawdoer khoer mae. Arlawq, mr paq-aer ghae jeq maqmr-eu nar iqbax mae laer aertaq yaerbof lafkhoer teumirnae, arlawq, saqpar saeqghawv tsov laer laeqhmq-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer tiqkawv lof par-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-euq zaq yamr-eu jeq hawr-eu mr paq-aer ghae-eu jeq nuima keuv-awr nae mr ngae, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. พระเจ้าพอพระทัยเมื่อเราทำสิ่งที่ต้องทำและควรทำด้วยความเต็มใจ Aqmeq. เราจะทำสิ่งที่ต้องทำและควรทำด้วยความเต็มใจนะครับ Oke, nymrpov-aq, saqpar saeqghawv tsov laer laeqhmq-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq ir ma. Aqjeq nga laer nar, Miqyaer aqyawf-euq jawrduq javlarni nuima keuv-awr laqkhaq tiq caer damq-eu gar nuikhanr shir-eu mae. พระเจ้าพอพระทัยการถวายเพื่อสร้างพลับพลาหรือที่อยู่ของพระองค์ด้วยความยินดีและเต็มใจ Heugar aerpov aerlaf laf gar dur nya, nuima keuv laqkhaq caer-eu teumaf aqjeq mirnae aernar, Dov-ir sanqbof deuvma 35 lafkhoer, nuima keuv-awr nuima keuv-awr laer ngaeqpov ngaeqlav lav, aerpov aerlav lav gar yamawr-a de. 2 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 7 aer-eu, yawqghaq navluf yawqha-euq nuima-euq lafkhoer noeqtsaev taq-eu lof-aer damq-awq. Nuima maqkeuv mirnae damq-eu jeq taqbi pyeuf. Maqdamq-aer maqghae nya-eu mirnae damq-eu jeq taqbi pyeuf. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mae. Aqmeq. Haegar, 2 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 7 lafkhoer khawf teu nyiq dawq zmq taq mya lawr. Nuima keuv hawr laqkhaq caer-eu, nuima keuv-awr laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mae laer. De teumirnae, de yawmyaq yawcuiv laer maqaer, uqshoe aer maqlawr heu-aq, mrpaq-aer ghae jeq, arlawr aqdui nuima keuv-awr laqkhaq caer-eu lof-aer damq-awq laer. Nuima keuv dzaw, laqkhaq caer dzaw. Nuima keuv nya lar-awq, laqkhaq caer dzaw lar-awq. Arlawr yabif yadaq-eu mirnae, nuima keuv laqkhaq caer-eu arlawr. De teumirnae, yabif yadaq-eu teu za-euq navmaqtser guiqlanq pyeuf-eu mae laer irnov yaerbof haeq-eu deuv-anr guima arlawr de. Ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 35 jeq laer aer-a. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq heudawq-anr khawf noeqkeuv-awq. Bif-eu-aq, za-eu navmaqtser guiqlanq huiq-eu mae. De, nawr haeq heu laqkhaq caer heu jeq dzaw za hawsher. De, bif-eu-aq, za-eu navmaqtser, yur-eu navmaqtser, aqcawq nae bifnaeq gar za-eu navmaqtser, bif-awr nae laqkhaq caer heu janr-aer-eu taef maqngeur-a de, aerni ghaq-eu taef maqngeur-a de, marmarni pyeuf-a. De, nawr bif hawsher, damq hawsher. Nawr jav-eu jeq, nawr bif nya-eu jeq, nawr cawba nya-eu jeq. De, yaerbof ardeuv khawf bif-awq, ghaq khawf bif-awq, dawqmuiq khawf bif-awq, aqlaf khawf bif-awq, aqlaf cawqja naeq-aer cawba naeq-awq. Arlawr, nawr khar mrnya jeq, nawr khar cawba nya jeq, aqcawq-eu daefzir lavpoeq-eu laer sher. Aqcawq-anr ghaq bif-eu, aqcawq-anr cawba-eu, taqdawq nawq-anr aqsurghaq aqjeq bifnaeq laf cawba naeqlaf nga laer nawr danqbae-awr nae aqcawq-anr bif-awq, aqcawq-anr cawba-awq. Haeq khoer-aq, nawr guiqlanq za mae, nawr laqkhaq caer lar mae, nawr ghaq zalar-eu ardanq baelar mae de. Dawqdaq deuvma 11 deuvzaq 24 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq na bifdov ghae-eu khawf javmyaq lar-eu mae. Tiq ghaq na tsawrtsir tsirpaq-aer maqghae-eu gar keuvni tsir-eu khawf irshaq shaq-ir-eu mae. Mawr ma jawr-a de. Aerma bif-eu baqda mirnae guiqlanq zale tserbymr tiqbymr bif-eu mirnae Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf laer, arlawq sarkir ghawqmyani jav arlawq. Nar tiq ghaq navnav maqbif peuq-eu mirnae shaq-ir duidui mae laer haeq heu-aq, aerma tiqdzerdzaq nar sarjax pyeuf nga teu. Bif-awr damq-awq, bawle zale taef-a, javmyaq lar taef-a. Tsawrtsir taqtsir, tsawrtsir tsir nar byov-ir-a, cuiv-ir-a, nawr irshaq shaq-ir-a laer aermawf-eu jeq khawf, pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae Miqyaer dawq maqngeur gar aer-eu maqngeur-a laer nar jeq laer mawf-a. Ngeur gar aer-eu mae arlawq. Teumirnae bif-eu damq garkawv teu, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr dzawgeuf paq-aer ghae gar nae-aq, uqshoe aer ma lawr. Aqyawfmaf shuir 1000 kilo, pyur 3000 kilo, paertanr taef maqngeur de. 3000 kilo, 1000 kilo shuir arlawq. Teumirnae hae saqpar saeqghawv tsov-eu laer damq gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-anr tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, Miqyaer aqyawf-euq jawrduq javlarni nuima keuv-awr laqkhaq tiq caer damq-eu gar nuikhanr shir-eu mae. พระเจ้าพอพระทัยการถวายเพื่อสร้างพลับพลาด้วยความยินดีและเต็มใจ. Iqnan-euq Miqyaer jawrduq nar, uqduq tanqnymr-anr taef-aer taqnoeq keuv de. Uqduq tanqnymr khawf ngeur mae. Aerkhawf, uqduq tanqnymr navmaqtser-aq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer-anr janlar khoer, uqduq tanqnymr tsov-eu jeq pyeuf-a. Nawq-euq daefzir aerma guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu teu arlawq. Hae aqdui paeqzaq ngaq mirkhanq shif mirkaq-anr guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ni mr-eu heu hawr-eu, hae bala tiqsiq-anr 230 ghaq dzaeqni dzawle gar Miqyaer-euq dawq maeqnaeq-eu teu-aq, Miqyaer-euq jawrduq javlarni, muiqlarni, shawrlarni, artiv gorlarni tsov-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqmeq. Nar teu mr gar yabif yadamq-eu yacawba-eu heu, aerma, yapyawr yav-eu khawf muiq-a, ห้องน้ำ jov-eu khawf muiq-a, hawq mr mr-eu khawf muiq-a, dzaqdzaq dawrdawr lavsav-eu khawf muiq-a, nuirgawq hawqjeq baftsaq taq-eu khawf muiq-a, haeq heu mae. Aqdui nuima keuv-awr laqkhaq caertavni mr gar Miqyaer nuikhanr shir mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui kharmr-eu yawqjeq navluf tiqdzerdzaq-anr aernar, maqjan-eu tsawrhaq deuq janlarni, jan-eu tsawrhaq deuq ghaqkhav larni, iqbaxzaq-anr povkhof-eu hawr-eu aqdir uqduq tanq-eu tsawrhaq povdov ni laejae-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Tiqpov par aer ma khoerjeq saqpar saeqghawv tsov-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer aqyawf-euq jawrduq javlarni nuima keuv-awr laqkhaq tiq caer damq-eu gar nuikhanr shir-eu mae. พระเจ้าพอพระทัยการถวายเพื่อสร้างพลับพลาด้วยความยินดีและเต็มใจ. Hae Irsaqleqlav tsawrhaq jov-aer nuima keuv-awr nae bif-awr damq nga laer tur-anr nae tiqkawv lof gui ma arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 35 deuvzaq 20-anr nae de. Tiq nyiq smr. Khoernar, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq baqmaf baqmur dawqtawvluf, Morseq jawrgar nae ghofdov ir-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf dzoerduq saeqghawv tsov gar zmq-eu jeq, gar mr gar zmq-eu keuka, kharngeur-eu jeq hawr-eu, yawshawr dm ghaq dm lmr guf-eu gharduq zmq-eu jeq, yawqha-euq nuima kharlur kharlov lar-euq lof-aer, nuima keuv-eu lafkhoer, Ya'we Miqyaer-anr lawrnaeq lar-euq mae. Zaqyo aqli khawf, zaqmiq aqbur khawf, yawqha nuima kharkeuv lof-aer, lafduq naqbawr naqyov, jmq diq-eu lafbaeq, lanrdan deuq hawr-eu, shuir myawqgur kharngeur-eu jeq yurlaf-awr, yawqghaq navluf Ya'we Miqyaer-anr shuir juif nyae-awr lawrnaeq lar-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf maqsiq shuir lanrdan la, khoerjeq aqjeq jeq-a laer, mrmyawq kharngeur-eu jeq yur yur-aer juif juif-aer, narhaq khoer bif-awr damq jeq aqjox nga laer, kharlur kharlov lar-eu lof-aer, nuima keuv, nuima kharkeuv laer haeq gar nuima keuv nar, laqkhaq caer-eu jeq-anr nga lawr, nuikhanr shir-eu jeq-anr nga lawr, haeq Miqyaer-anr bif-eu damq-eu jeq-aq de. Aqcawq katir mirnae maqngeur. Aqcawq katir mirnae maqngeur nar, aqcawq-anr janr haw-eu janr-eu, yajanr mirnae janr-eu, khoernar, guiqlanq maqza laer maqngeur khawfni teq-ir-a de, guiqlanq za-eu maqbyan-a. Teumirnae, haeq Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf aqjeq laer, Ya'we Miqyaer-anr shuir juif nyae-awr lawrnaeq-eu mae. Aqmeq. Deuvzaq 23 gui-eu ma. Saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr, nertseuvni ghae-eu saqkanr, muiq-eu sheqshav saqpar, cifmyaef-eu caqhm, lavner taq-eu yawr aqbuq-euq bawkhov hawr-eu, zawr muiq-eu shaqkhov kharjav-eu tsawrhaq, yawqha jav-eu jeq yurlaf-euq mae. Pyur hawr-eu guiqshuir khardamq naeq nya-eu tsawrhaq khawf, yawqha jav-eu jeq yur-awr, Ya'we Miqyaer-anr damqnaeq lar-euq mae. Aqkaq shar darkawq kharjav-eu tsawrhaq khawf, ya zmq-eu gar bi zmq-eu gharduq, aqkaq shar darkawq yurlaf-euq mae. Hae, Irsaqleqlav tsawrhaq laqkhaq caer caer damq nga. Nar damq khoer, aqbur aqli zaqhuiq zaqnyir irshaq smrmuiq, arlawq, nar laqkhaq caer caer nuima keuv keuv-aer nar teumirnae, haeq heu mae Miqyaer damq khof-eu jeq-aq, arlawq, zanr janr-eu taef maqngeur, maqmr-aer maqghae nya-eu jeq maqngeur-a de. Ghaqkhaer Pawrluv heugar guiqlanq-eu gar laer kurtaq, guiqlanq-eu gar aer sher. Guiqlanq aernar laqkhaq caer-eu laer aermawf-a de. Laqkhaq caer-eu gar aer sher. Laqkhaq caer-eu gar heu yamr nga bif-awr damq heu-aq, laqkhaq caer-eu gar pyeuf-a. Arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawf maqmr-eu gar byacaevni mawrlar. Maeqhu par par gui ghae ma. Dov-ir sanqbof deuvma 35 deuvzaq 25-anr nae, saqnmr zaq-eu gar tafler-awr mrnya-eu lafsawq khar za-euq zaqmiq aqbur deuq khawf, yawqha-euq aqlaf nae shuir taq-euq saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr, nertseuv ni ghae-eu saqkanr hawr-eu, muiq-eu sheqshav saqpar yurlaf-euq mae. Lafsawq anr-awr nuima lurlar lovlar-eu zaqmiq aqbur yawqghaq navluf, aqyawfmaf-euq yawbym yawnya zmq-awr, cifmyaef cifkhar-euq cafhmq-euq saqkanr shuir-euq mae. Dzoeqda deuq-aq, paerdaq erpoq hawr-eu khanqdaq-anr guftsof-eu gharduq, navcawq ni ghae-eu khaqlo saer hawr-eu khaqlo saer nuideuq yurlaf-euq mae. Aqyawfmaf jarmur jarsawr tsirkhmq dof-eu tsir, tsaqtsov ngae toeqlaef-eu tsir hawr-eu dofdamq-eu yawsaw jeq khawf yurlaf-euq mae. Ya'we Miqyaer Morseq-anr ghoe-awr, gar kharya mr mae laer dawq bif-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur dawqtawvluf, yawqha damq mawf-awr nuima keuv-eu lof-aer, Ya'we Miqyaer-anr damq naeq-eu lar-euq mae. De nuima damq mawf-eu lof-aer, kharlur kharcaer lar-eu lof-aer nuima keuv-awr nae teumirnae, de zaqhuiq zaqnyir maqaer, khar ghaenya-eu jeq maqsiq, irshaq arnavni shaq-eu khawfni-eu cifmyaef aqcu taq nga, yawr aqcu taq nga. Nar cifmyaef-eu caqhmq taeq-awr nae khawf nar teumirnae, khoerjeq laeq heugar jawr aqlaf maqbaf dir nya-eu aqsurghaq jawr le. Arlawq, haeq heu nga, yawqghaq navluf janr nya-eu jeq. Aerkhawf, cifmyaef-eu caqhmq khawf maqtaeq naeqlaf peuq-eu khawf par jawr nga le arlawq. Aqlaf maqbaf peuq-eu khawfni-eu, saqpar saeqghawv tsov laer laeqhmq-eu gharduq dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer aqyawf-euq jawrduq javlarni nuima keuv-awr laqkhaq tiq caer damq-eu gar nuikhanr shir-eu mae. พระเจ้าพอพระทัยการถวายเพื่อสร้างพลับพลาด้วยความยินดีและเต็มใจ Hae, Irsaqleqlav tsawrhaq nuima keuv-awr bif-awr damq gar hawgeuf dzawgeuf kar-eu dov-ir sanqbof deuvma 35 deuvzaq 21-anr nae 22-anr keuvni hawr-eu 29-anr keuvni, nuima keuv nuima keuv laer ghawqmya pov aertaq-aer gar nyiq pov smq pov yagui mawr-a arlawq. Tiqkawv lof gui ma de. Tiq nyiq smr, khoernar aqyawfmaf dzoerduq saeqghawv tsov gar zmq-eu jeq, gar mr gar zmq-eu keuka kharngeur-eu jeq hawr-eu, yawshawr dm ghaq dm lmr guf-eu gharduq zmq-eu jeq, yawqha-euq nuima kharlur kharlov lar-eu lof-aer, nuima keuv-eu lafkhoer Ya'we Miqyaer-anr lawrnaeq lar-euq mae. Zaqyo aqli khawf, zaqmiq aqbur khawf, yawqha nuima khar keuv-eu lof-aer, lafduq naqbawr naqyov, jmq diq-eu lafbaeq, lanrdan deuq hawr-eu, shuir myawqgur kharngeur-eu jeq yurlaf-awr, yawqghaq navluf Ya'we Miqyaer-anr shuir juif nyae-awr lawrnaeq lar-euq mae. Ya'we Miqyaer Morseq-anr ghoe-awr gar yamr mae laer dawq bif-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur dawqtawvluf, yawqha damq mawf-awr nuima keuv lof-aer Ya'we Miqyaer-anr damqnaeq lar-euq mae. Aqmeq. Arlawq, teumirnae, hae Miqyaer-anr, Miqyaer-euq jawrduq javlar ni-a, aer-a. Aer dzeur-euq khawf parya aernar, uqduq tanqnymr tsov gar taef-aer maqngeur. Maqjan-eu tsawrhaq deuq janlarni, jan-eu tsawrhaq deuq guiqlanq saflar paw artiv gorlarni mr-eu gar khawf aermawf-eu mae de. Miqyaer-euq gar mr-eu gar aermawf-eu mae arlawq. Maqlaqkir deuvma 3 nar deuvzaq 6-anr nae 12 keuvni-aq, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof-eu guiqlanq 10 jeq aer sher. Teu garkawv boftaq, aerkhawf iqnan haeq gar Maqlaqkir deuvma 3 deuvzaq 10 taef-aer guiqma tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Dawqtawvluf-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu, ngaq-euq nymr lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javlarni, tserbymr tiqbymr dawqtawvluf myawqganq taq-eu nymr-anr yurlaf-awq. Ngar meuq-eu larghov deuq pan-awr, guiqlanq byankhaer gar keuvni, nawq-anr maqshaev davlef nga laq laer, heu-euq garkawv nawmaf ngaq-anr tsermr hawlar-awq. Aqmeq. Arlawq haeq gar, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof-eu guiqlanq 10 jeq-anr nae nyiq jeq aertaq heugar, aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-euq gar mrmuiq davnya-awr mrhuiq ghaenya-eu uqtaf, Miqyaer aqyawf meuq-eu larghov deuq daeqpan-awr nae guiqlanq shaev davlef ma, guiqlanq shaev ka lef ma laer aertaq arlawq. Teumirnae, hae, Miqyaer aqyawf-euq jawrduq javlarni, nuima keuv-awr laqkhaq caertavni damq gar nuikhanr shir nga laer byacaevni mawrlar mae arlawq. Haeqgar 2 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 6-anr tiqkawv lof gui kar-euq, uicuiv taef-aer saeq-eu tsawrhaq uicuiv taef-aer yayaeq taef-a. Ghawqmyani saeq-eu tsawrhaq ghawqmyani, nawr armyavni aqjox-aer saeq-eu tsawrhaq pyeufle. Ghawqmyani laq, arcuiv taef-aer laq? Ghawqmyani aer-eu teu-aq, tiqdzerdzaq aernar nanqmyaq-anr taef-aer aer maqngeur-a de. Khoerjeq aermawf-aq, shaqbymr aermawf-aq, shaqbymr myaq gar yawmyaq laer Miqyaer sawr-eu mae arlawq. Aqgar nae siqlar aernar, miqcoeq miqma khoer armyav taef-aer damq ma laer, guiqshuir maer byav nyiq byav nyiq suiqleuv-anr aer-awq. Maqngeur nar nyiq baf laer khawf aer-awq. Tiqjeq maqzeur tsuif nya, tiqjeq maqpoeq-eu gar dur-eu khoer, aerkhawf aqyawf kharjav-eu khoer, tserbymr tiqbymr taef-aer maqngeur, armyav bymr damq nya khoer, tserbymr lof damq gar, Yeqsur aqyawf-anr jaceuq duidui-a. Smrmuiq smrbaw khoer, arma paerzeur nae gheu laf-awr nae damq lar navmaqtser damq-a laer taq. Teumirnae ghawqmyani damq aer-eu teu-aq, nanqmyaq-anr taef-aer mawf maqnga, shaqbymr tsaq gar heu bisiq nya mawf nya de. Teumirnae saqpar saeqghawv tsov-eu gharduq laeqhmq-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq lar tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Miqyaer aqyawf-euq jawrduq javlarni nuima keuv-awr laqkhaq tiq caer damq-eu gar nuikhanr shir-eu mae. พระเจ้าพอพระทัยการถวายเพื่อสร้างพลับพลาด้วยความยินดีและเต็มใจ Aqmeq. Nymr pov-aq, dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Saqpar saeqghawv tsov-eu laer laeqhmq-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq nga aernar, guiqlanq gar mrzaq yawqha za-euq lafsawq zmq-awr mr-eu uqtaf, aqcawq-anr khawf yamaeq naeq nya-eu mae. ผู้รับใช้ที่ดีนอกจากรับใช้ตามของประทานแล้ว ยังสอนผู้อื่นให้รับใช้ได้ด้วย De, yawqha mrnya-eu jeq mr taef-aer maqngeur, yawqha mrnya-eu jeq khoer aqcawq mrnya larni maeqnya naeq-eu. Arlawq, aqduimaf khoerjeq lawr, yawqha nuima aqgeu gar keuv nya, aqgeu jeq mrdzaw mawf nya, aqjeq nya-ir mawf nya laer yamr dzaw-a de. Yabi sheuqghanr, yabi sheuqbymr-a, yabi maeqnaeq-a de. Khoerjeq nuima taqhuiq, nuima taqghanr. Arlawq, maqnya nya laer nuinyir taqnyir, nuinanq nuiyu anr dzawzaq-eu nuima anr nar, bimaeq mawf. Arlawq, maeq gar narhaq geuf-eu nuima khoer anr nar nya-ir taef-a. Arlawq de. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 11-anr nae 12-anr keuvni-aq, Kalizaq armur dzoeqdzaq mr-eu tsawrhuiq tsawrma deuq aqyuif aqtsu deuq ngaq jeq aertaq arlawq. Ghaqkhaer, yaerdan, sardawq khawqzaq, yawrbo sanr hawr-eu maeqzaq laer heu ngaq jeq, heu aqjeq gharduq la aernar, Kalizaq nuideuq-anr maeqbym-eu gharduq mae laer, Erpersu deuvma 4 deuvzaq 11-anr nae 12-anr keuvni gui ma. Aqyawf tiqghaq nav-anr ghaqkhaer bigeuf-awr, tiqghaq nav-anr yaerdan bigeuf-euq mae. Tiqghaq nav-anr sardawq khawqzaq bigeuf-awr, tiqghaq nav-anr yawrbo sanr bigeuf-eu uqtaf, tiqghaq nav-anr maeqzaq bigeuf-euq mae. Heu-aq, tsawrshawr deuq-anr maeqbym-awr, guiqlanq-eu gar mr-eu mirnae, Kali-euq mawrdo bihuiq bimanr lar-eu gharduq bifnaeq laf-euq mae. Aqmeq. Deuq khoerjeq aqyuif aqtsu-aq, yawqha taef-aer mrmr jawr, yawqha taef-aer mrmr shaq-euq maqngeur-a. Bimaeq-eu gharduq, bisheuqghanr-eu, bisheuqbym-eu gharduq mae laer, Miqyaer-euq dawq byacaevni aertaq-euq de. Deuq khoerjeq aerma, ghaqkhaer geuf, yaerdan pyeuf, sardawq khawqzaq geuf, yawrbo sanr maeqzaq geuf teu-aq, or, ngar yawnya le laer, arlawq yawqha myavpyawq narmaer jav tsawrmyanr dovni maqngeur-a. Aqcawq-anr sheuqghanr sheuqbym, aqcawq-anr maeqbym naeq-eu gharduq mae laer Miqyaer-euq dawq byacaevni maeqnaeq laf-a de. Teumirnae aqdui tiqghaq tirghaq yamaeq nya, tiqghaq tirghaq yasheuqghanr yasheuqbym-a arlawq. Nar sheuqghanr sheuqbym-eu dawqdzmq ngaq taef laer sher. Ngar mr gar nawr haw. Ngar mr gar nawr cawba. Nawr mr gar ngar cawba. Nawr mr gar ngar haw. Nawr mr gar aqcawq bi haw. Haer heu nga, aqcawq-anr sheuqghanr sheuqbym dawqdzmq ngaq taef de. Tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiv aqjeq nga laer. Nyiq, smr, oe, ngaq. Teumirnae, heu ma, arlawq khoerjeq, Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav aqyawfnyaf aqcawq-anr sheuqghanr sheuqbym gar irnov tuvlur janr gar mawrlar mae arlawq. Ok, Maqkuv deuvma 3 deuvzaq 13 nae 14-anr tiqkawv lof gui ma. Yeqsur aqyawf naeq-aer bijawr-awr, dawqmaeq bimaeq ir-eu gharduq, aqyawfmaf-euq lafkhoer nae 12 ghaq-anr tserdov-euq mae. Aqyawfmaf-anr nargawr lavsav-eu hawr-eu naef taedov-eu baoq bifnaeq-eu mae. Aqmeq. Maqdov ir siq khoer Yeqsur nae yajawr nga, Yeqsur-anr ya dzawgeuf nga, Yeqsur aqjox mr nga laer, Yeqsur mr gar haw, Yeqsur mr gar cawba. Nar, yawqha mr haw mr gar Yeqsur nae bi cawba, yawqha mr gar Yeqsur bi haw khoertav nar hae, Kalizaq tiqzir sair tiqzir nymq mr nyiq tanr khof aerghaq byanni-euq, tiqghaq sair tiqghaq, tiqzir sair tiqzir, sheuqghanr sheuqbym yaf-eu mirnae iqnan keuvni Miqyaer-euq baoq Miqyaer gar mrluf gar yamawr mae arlawq. Ngar Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq-anr zawr yale nya. Aqyawfnyaf ardanq bae ngae-aq guv tsiqtsiq ghae-aq, aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq nuima khaqduq ni ghae-eu tsawrhaq pyeuflar gar yamawr-a arlawq. Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui ma. Aqyawfmaf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nuima khaqduq ni ghae-eu gar yamawr-awr, sanqbof maqdzaw, mrdzaw maqdzaw-aq laer parya siqngae zanqler-eu mae. Khoerngae, aqyawfnyaf Yeqsur naeq-aer jawr-euq mirnae nga laer aqyawfmaf-anr noeqdov ler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Beqtuvluv hawr Yorhaq yawbae guvguv tsiqtsiq ghae sanqbof khawf maqdzaw. Arlawq, aqyawf saq-ir saqman khawf maqir ngaq sanqbof maqdzaw. Saq-ir arcir khawf maqir ngaq mrdzaw khawf maqdzaw. Aernar saq-ir arcir ngaq deuq uvlar mir-aq, khoerjeq lawr, technique khawf, arcir var khawf maqir ngaq mrdzaw maqdzaw-eu, มัธยม khawf maqdzaw, มหาวิทยาลัย khawf maqir ngaq. Aerkhawf aqyawfnyaf gar mr khoer-aq nuima khaqduq ni, arlawq, zifdan ni, Miqyaer-euq dawq maeq nya gar nae-aq, ngaeq nya gar nae-aq, nar, or, arnav nar ghae-a le teu, sanqbof dzawr mae laq maqdzawr-a, mrdzaw dzaw haw mae laq maqdzawr-a, har yawr maeq nya lar aernar, Yeqsur naeq-aer jawrjawr nyiq khof smr khof dzaeqni cantae-euq mirnae nga lawr laer aqyawfmaf-anr noeqdov ler-aq jeq. Aqmeq. Dzaw-euq maqmuiq-eu maqngeur-a de. Sanqbof dzaw-euq khawf Yeqsur naeq-aer yajawr-a. Mrdzaw dzaw-euq khawf, saq-ir arcir khawf, saq-ir saqman มหาลัย dzaw khawf, Yeqsur naeq-aer cawqcawq nar Miqyaer par zmq nya dzaeq mae. Aqmeq. Aerlaw hawrkhawf, sanqbof maqdzaw gor-eu khawf, mrdzaq khawf dawr-eu jeq maqnya-eu law hawrkhawf, Yeqsur naeq-aer cawqcawq nar Yeqsur zmq nya mae. Aqmeq. Cawq maqgeuf nanr khawf aqsur ghaq geuf nanr laer, Yeqsur geuf nanr Yeqsur zmq mae. Aqmeq. De, dzaw gar nae maqir-a, maqdzaw gar nae maqir-a. Huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Yeqsur nae bi sheuqghanr bi sheuqbymr-awr, aqcawq-anr sheuqghanr sheuqbymr khoer mae. Teumirnae saqpar saeqghawv tsov gar nae, dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, guiqlanq gar mrzaq yawqha za-euq lafsawq zmq-awr mr-eu uqtaf, aqcawq-anr khawf yamaeq nya-eu mae. ผู้รับใช้ที่ดี นอกจากรับใช้ตามของประทานแล้ว ยังสอนผู้อื่นให้รับใช้ด้วยได้ด้วย โอเค yawf-awr nae tiqkawv lof gui ghae ma arlawq. Dov-ir sanqbof 35, deuvzaq 30-anr nae, khoernar, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Hae, Ya'we Miqyaer Yurdav arjeuq pyeuf-awr, Huryav-euq oeqpaq pyeuf-eu Urli-euq zaqyo Beqzaqler-euq tsawrmyanr kur-euq ma. Miqyaer nae aqyawf-anr Miqyaer-euq saflar tiqbyan ni bifnaeq-awr, lafmyawf lafmuv mr-eu gar yawqjeq navluf-anr bimr nyani, zaqsiq tsawrganr ghovshaw nya-eu jeq hawr-eu siqnya-eu tsawrganr bifnaeq taq-euq ma. Khoermirnae, aqyawf shuir pyur hawr-eu guiqshuir nae myawqgur deuq janr-eu mawrkawr kawr nya-awr, mrdov laf nya-eu mae. Aqyawf poeq-eu khaqlo saer deuq jeqjur nya-awr, darkawq tafnya sawv nya-eu uqtaf, lafmyawf lafmuv kharngeur-eu jeq mrnya-eu mae. Teu-aq Beqzaqler arlawq, nar nyiq ghaq tiq ghaq 34-anr, Miqyaer aqyawf hawr-eu daq arjeuq Aqhirsaqmar-euq zaqyo Aqhorlirbav aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu maqbi anr-euq mae. Miqyaer nae aqyawfnyaf-euq lafmyawf lafmuv kharngeur-eu jeq mr-eu lafsawq tiqbyan ni bifnaeq-euq mirnae, tafbof toeqbof-eu gar hawr-eu mrmyawq-eu mawrkawr kawrdov-eu uqtaf, saqkanr yawpuir, nerpuir saqkanr, nertseuv ni ghae-eu saqkanr hawr-eu arbyaf byaftaq-euq muiq-eu sheqshav saqpar-anr tafler-awr nae, aqyawfnyaf zaf-awr saqnmr saqpar-euq gar kharngeur-eu jeq yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov nya-eu mae. Or, ngaq-aq Beqzaqler hawr-eu Aqhorlirbav-anr yaler gar nae-aq, aqyawfnyaf aqjox nga aernar, hae aqyawfnyaf lafsawq za-euq khoer zmq-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni zmq nga arlawq. Nar khoertaef-aer maqngeur, aqcawq-anr sheuqghanr sheuqbymr nga. Khoertaef-aer maqngeur, haeq gar arsaq saq-ir heu dawq-anr sher. Aqyawf มูลนิธิสร้างสรรค์ aqkaq-anr jawrle lawnmr arnavni tsaqler nga arlawq. Haeq gar aer-eu yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov nya-eu mae aer beu. Haeq heu dawq mae de สร้างสรรค์ aernar, สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ yawshuif shuif-aer noeqdov mrdov-eu aer sher. Maqngeur-eu jeq maqngeur-eu lawr. Maqngeur-eu jeq-aq noeqdov mrdov lawr. Yawmuiq jeq lawr, ngeur-eu jeq lawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq lawr, gardanr tsoeq-eu jeq lawr, guiqlanq pyeuf-eu jeq lawr. Aqmeq. Haeq gar dawqdaq deuvma 12 deuvzaq 24 tiqkawv lof gui ma. Yawbymr tsawrhaq-euq aqlaf ya uvlanr taef-a. Aerkhawf, nymrgawq yawdoer tsawrhaq aqcawq nae katir-eu lof-aer yamr taef-a. Ngar narhaq nya nawr uvlanr-eu tsawrhaq geufle laf maqngeur nar, bi katir-eu tsawrhaq pyeufle laf? Uvlanr-eu tsawrhaq pyeufle nar, aqjox yaghae nga laer yawbymr yabymr nga. Arlawq, yawbymr bymr khoer-aq, nuima keuv-awr laqkhaq caertavni tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur, Miqyaer-anr mrnaeq lof yamr-a. Tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Dawqdaq deuvma 12 deuvzaq 24. Yawbymr tsawrhaq-euq aqlaf ya uvlanr taef-a. Aerkhawf, nymrgawq yawdoer tsawrhaq aqcawq nae katir-euq lof-aer yamr taef-a. Nuir nya taef-a arlawq. Ngar khawf tiq ghaq aqcawq nae maqbi katir mawf nya. Teumirnae ngar bymr ma, uqcif nan'ghanr aer ma. Ngar yamr-eu jeq nuima ghawrmawr keuv-awr nae laejae-awr nae mr ma arlawq. Teumirnae gar saqpar saeqghawv tsov gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer, guiqlanq gar mrzaq yawqha za-euq lafsawq zmq-awr mr-eu uqtaf, aqcawq-anr khawf yamaeq nya-eu mae. ผู้รับใช้ที่ดี นอกจากรับใช้ตามของประทานแล้ว ยังสอนผู้อื่นให้รับใช้ได้ด้วย arlawq. Uqshoe gui gar nae artiqpov par gui ma. Aqdov-ir sanqbof deuvma 35 deuvzaq 30-anr nae 31 hawr-eu 34 tiq nyiq smr. Khoernar, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu, Hae, Ya'we Miqyaer, Yurdav arjeuq Huryav-euq oeqpaq Urli-euq zaqyo Beqzaqler-anr kur-euq ma. Miqyaer nae aqyawf-anr Miqyaer-euq saflar tiqbyan ni bifnaeq-awr, lafmyawf lafmur mr-eu gar yawqjeq navluf-anr bimr nyani, zaqsiq tsawrganr ghovshaw nya-eu jeq hawr-eu siqnya-eu tsawrganr bifnaeq taq-euq ma. Miqyaer aqyawf hawr-eu daq arjeuq Aqhirsaqmar-euq zaqyo Aqhorlirbav aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu nuima bianr-euq ma. Haleluya! Beqzaqlir aernar jeq aermawf-aq, Miqyaer-euq narsmr-euq uqmov, Miqyaer-euq narsmr-euq uqmov laer. Aqhorlirbav aernar jeq aermawf-aq, aqda-euq saeqghawv arlawq. Teumirnae tsawrmyanr heu nyiq myanr-aq, daefdzeur laf ngae aqduimaf maqshuq-a. Aerkhawf shuqlar-awr nae muiq-eu tsawrmyanr, hawgeuf paq-aer ghae-eu, dzawgeuf paq-aer ghae-eu, arlawq, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav pyeuf mae arlawq. Ok, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 11 kawv lof gui ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngar heulof-aer pyeufluf-eu ma. Aqyawf nae ngaq-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr-aq, yawqngaef maqngeur-a. Ngar ghaqkhaer nuideuq dawqtawvluf-eu navmaqtser gar mr-euq ma. Aqdir aernar, ngaq nae mr-euq maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae mr-euq mae. Aqmeq. De, khoerjeq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mae. De, nuima huiq khar maqza. Tiqdzerdzaq aernar, yawqha ya laejae nga lawr, Miqyaer nae yabi zmq nga lawr. Aerkhawf, nawq-euq lafkhoer Miqyaer gar bimr nar noeqtaq nya ma laq? Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 13 khoer, arlawq, nawr Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mrnya ni nawq-euq lafkhoer mrmawf-eu nuima hawr-eu mrnya ni Miqyaer nawq-euq lafkhoer gar mrluf mae laer. Aqmeq. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 2, arlawq, heu-aq tiq ghaq tirghaq sheuqghanr sheuqbymr garkawv-a. Khoerjeq aqcawq-anr sheuqghanr sheuqbymr-eu dawqdzmr ngaq taef khoer tiqkawv lof tiqpov par aer ler ma. Aqjeq jeq-a laer, ngar mr gar nawr haw, ngar mr gar nawr cawba, nawr mr gar ngar cawba, nawr mr gar ngar haw, nawr mr gar aqcawq, nawr mr gar aqcawq bi hawgeuf bi dzawgeuf nar, haeq khoer maqgar lar maeq de. Teumirnae, aqdui tiqkawv lof-aer heugar 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 2 heu tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Tsawrkaq ghawqmya ghaq-euq maeqshi ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu gar nawr yagaq-euq khoerdeuq sarjax zif-awr, aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu nya-eu tsawrhaq deuq-anr khawf anaeq-awq. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Tirmorseq-anr aernaeq nga, ngaq nae nawq-anr maeqnaeq-eu jeq nar, oeq ghaq tiq ghaq-anr aerkeuv-ir-aq, aqcawq-anr maeqnaeq nya-eu tsawrhaq-anr maeqnaeq-awq laer oeq jov-anr keuvni de. Pawrluv, Tirmorseq, aqcawq-anr maeqnaeq nya-eu tsawrhaq laer de, oeq jov-anr keuvni tiqzir sair tiqzir haeq nymq-mr tiqkawv lof tur kar-euq. Tur-awr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par gui ma arlawq. Saqpar saeqghawv tsov-euq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer, guiqlanq gar mrzaq yawqha za-euq lafsawq zmq-awr mr-eu uqtaf, aqcawq-anr khawf yamaeq nya-eu mae. Arlawq teumirnae, iqnan dov-ir sanqbof deuvma 35, deuvzaq 1-anr nae 35-anr keuvni-aq, saqpar saeqghawv tsov-eu gharduq laeqhmq-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq arlawq. Ardanqbae jeq aqjeq-aq, Miqyaer-euq zaq yamr-eu jeq hawr-eu mr paq-aer ghae-eu jeq maqkeuv-awr nae mr ngae, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. พระเจ้าพอพระทัยเมื่อเราทำสิ่งที่ต้องทำและความทำด้วยความเต็มใจ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-euq jawrduq javlarni nuima keuv-awr laqkhaq tiq caer damq gar nuikhanr shir-eu mae. พระเจ้าพอพระทัยการถวายเพื่อสร้างพลับพลาด้วยความยินดีและเต็มใจ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, guiqlanq gar mrzaq yawqha za-euq lafsawq zmq-awr mr-eu uqtaf, aqcawq-anr khawf yamaeq nya-eu mae. ผู้รับใช้ที่ดีนอกจากรับใช้ตามของประทานแล้ว ยังสอนผู้อื่นให้รับใช้ได้ด้วย Aqmeq. Guiqlanq shar ma. Daefluf-eu Baoq-eu Miqyaer-or, haeq ngaq iqnan Irsaqleqlav tsawrhaq saqpar saeqghawv tsov-eu laer laeqhmq-eu gar tafler-awr nae ghawqmya jeq dzawgeuf ma. Ngaq ha yamr-eu jeq hawr mr paq-aer ghae jeq teu nuima keuv-awr laqkhaq caertavni mr-eu tsaq mae. Hawr nae ngaq ha nawq-euq jawrduq javlarni, nawq-euq jawrduq muiqlarni, maqjan-eu tsawrhaq deuq janlarni, jan-eu tsawrhaq deuq guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlarni, mr-eu gharduq bif-awr damq gar nawr nuikhanr shir-eu mae. Khoeruqtaf, Aqda-or, ngaq ha aqgeu jeq dzaw za-awr aqgeu jeq mrnya-euq nar, ngaq ha-anr taef-aer maqsaq ni, aqcawq-anr sheuqghanr sheuqbymr-eu, aqcawq khawf mrnya larni maeqnya-eu, maeq-eu nuima anr-eu tsawrhaq yapyeuf nga. Or, Aqda-or, nawr maeqlanq Kali naeqlaf, aqyawf ghaq-anr yawf aqgeu ghaq aqgeu tiv-anr tafler-awr nae, yamuiq lar la, yapar lar la, artiv yagur lar la. Nawq-eu dawq iqnan ngaq ha-euq gharduq baoq pyeuf mae. Ngaq ha lar-euq mirnae guiqlanq tiqbymr maqza mae. Lar-euq guiqlanq taef-aer maqngeur-eu, nuima pan-awr narhaq geuf-eu, dzawgeuf-eu nuima anr-eu guiqlanq nyiq bymr tiqbymr khawf za-eu uqtaf, ngaq ha daef gar zmq-ir-awr nae nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf, nawq-euq maeqshi mrpoeq lafsawq za-eu guiqlanq smq bymr tiqbymr keuvni-euq zanya ni khawf nawr cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf aqgeu ghaq aqgeu tiv-anr jawr nar, gordzaeq-eu artiv-anr nawr sheuqghae naeq-awq, muiqdzaeq-eu artiv-anr sheuqghae naeq-awq, nuisar of-eu artiv-anr, jawrsar dov-eu artiv-anr, tsaqler dzoerler-eu artiv-anr, muiqdzaeq-eu jawrduq-anr nawr sheuqghae naeq-awq, guiqlanq bifnaeq-awq. Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, yawshawr saflar-eu lafkhoer dawqpae taeqni coeq-eu ni cawqcawq-eu jeq jav-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq baoq, yawshawr saflar-eu lafsawq, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq dawqtawvluf za-eu tsawrhaq pyeufni, nawr sheuqghae cawba guiqlanq bifnaeq lawq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.